Alhamdulillah kita punya jahe merah dari kebun kita sendiri. Kita manfaatkan saja apa yang ada. Jahe merah sebesar ini pun udah lumayan cukup pedes di mulut kita ya, di tenggorokan kita, tapi anget alhamdulillah, dan bisa juga mengobati batuk dan pilek. Nah, tata caranya ya kita kupas dulu ini ya kan. Setelah itu nanti kita iris, masukin ke dalam gelas irisannya. Lalu setelah itu kita seduh dengan air panas, jadi jangan sampai kita diparut atau apa, enggak, cukup iris saja. Lalu kita masukin air mendidih ke dalam gelas. Setelah itu baru kita kasih madu. Nah, kalau saya sih gunain madunya aja, yang penting madunya 1 sendok cukup. Setelah udah dibuat, kita tinggal seduh saja. Oke, ya, kita ikuti dulu prosesnya. Yang pertama kita mulai dengan mengiris jahenya ya. Oke kawan-kawan, jahenya udah diiris, cukup sejempol aja jahenya, jangan terlalu banyak ya kan. Lalu kita seduh langsung dengan air mendidih. Jadi jangan sampai kita rebus si jahe itu di dalam panci, tetapi cukup kita siram saja dengan air mendidih. Sama juga kalau kita ingin membuat rebusan dari air kunyit ya kan. Nah, perbedaan jahe merah dan jahe biasa ya kan, biasanya jahe merah itu rasanya lebih pedas. Makanya kalau untuk anak-anak batuk biasanya saya gunakan jahe putih atau jahe biasa, jahe lokal, dibanding jahe merah. Dan itu alhamdulillah efektif untuk kesehatan anak-anak ya. Dikasih madu dan siap untuk disajikan.